បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់នៅកំពង់ទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះក៏មិនខុសពីរាល់ថ្ងៃដែរខ្ញុំបាទក៏លើកប្រធានបទបន្តតកតងទៅនឹងជំងឺឈឺក្បាលបាទជំងឺឈឺក្បាលហ្នឹងមានច្រើនប្រភេទដែលខ្ញុំបាទលើកដល់ទៅ11ប្រភេទយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបបាទជាចំណេះដឹងពីព្រោះ ជួនកាលឈឺក្បាលហ្នឹងគឺពេលខ្លះជំងឺឈឺក្បាលខ្លះវាអាចធ្ងន់វាអាចគ្រោះថ្នាក់ហើយឈឺក្បាលខ្លះវាជារឿងធម្មតាប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយក៏វាជាបញ្ហារំខានទៅដល់យើងដែរបើទោះបីយ៉ាងណាក៏វាជារំខានដូច្នេះដើម្បីដោះស្រាយឲ្យសមប្រកបដើម្បីដោះស្រាយឲ្យជានេះឲ្យត្រូវគោលដៅតលយល់ណាយល់យល់ហ្នឹងយល់អ្នកឈឺហ្នឹងយល់ផងអ្នកឈឺក៏យល់ អ្នកដោះស្រាយក៏មានចំណេះបាទផ្សំជាមួយនឹងអ្នកដោះស្រាយត្រូវតែមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ត្រូវតែមានបទពិសោធន៍ណាអានឹងពិបាករកដែរឬអ្នកដោះស្រាយណាប៉ុន្តែអ្នកឈឺគួរទេស្រួលរកទេបាទសម្បូរអ្នកឈឺក្បាលតាឥឡូវថ្ងៃនេះគឺក្រុមហ៊ុន ABC ដែលមានខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់នេះក៏លើកប្រធានបទយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនដើម្បីផ្ដល់ជាចំណេះដឹង បាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC នេះមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំហើយនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពមិនមែនតែម្លើទេមានចំណេះដឹងហ្នឹងវាអាចថាគ្រប់គ្រាន់ជួយដោះស្រាយបានផ្នែកខាងជំងឺរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងហើយក៏មានផលិតផលហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់ទៀតណាអញ្ចឹងផ្គុំគ្នាទាំង 3 ចំណុចនេះសំខាន់ណាស់បបាក់រោដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងណាមិនងាយរោទេជួនកាលមានតែ 1 ចំណុចមាន 2 ខ្វះ 1 មានមួយខ្វះពីរវាមានអញ្ចឹងបើងាយសពគ្រប់ណាអញ្ចឹងបានថា3ចំណុចនេះគឺសំខាណាស់ឥឡូវក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទាំង3ហ្នឹងណាបងប្អូនអាចនឹងទុកចិត្តបានណា3ចំណុចនេះគឺសំខាណាស់ក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ប្រហែលជា 200 ម៉ែត្រ បាទតកតងលេខទូរស័ព្ទដែលមាន 3 ប្រព័ន្ធគឺ 012 98 11 25 015 98 11 25 088 98 អធិស្ឋានលេខ 8 មួយ សិន 088 លេខ 8 98 11 25 បាទលេខក្នុងនឹងមានណាបាទអាចអញ្ជើញកត់ទុកព្រោះសំខាន់ណាស់លេខទូរស័ព្ទហ្នឹងនេះទឹកក្លរ៉ូហ្វីលណាបាទល្អណាគួរបានប្រើណាបងបងប្អូនគួរបានប្រើបាទលាងតម្រងនោមលាងឈាមលាងជាតិពុលបកកោបឈាមក្រហមឯងបាទទឹកក្លរ៉ូហ្វីលហ្នឹងកំភ្លេចហើយបាទ បាទប្រសិនបើមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពក្រុមហ៊ុន ABC បានបង្កើតនៅប្រព័ន្ធផ្ដល់ចំណេះដឹងនៅក្នុង YouTube បាទ YouTube ដែលមាន channel បកប្រែខ្មែរថាប៉ុសណាដូចជាទូរទស្សន៍អញ្ចឹងណាបាទគឺប៉ុសអញ្ចឹងក៏បានដែរប៉ុសក្នុង YouTube ហ្នឹងគឺវាយពាក្យហ្នឹងទៅវាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសបាទជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញដាក់ថាពន្លឺសុខភាពបើវាយពន្លឺសុខភាពទៅទេអត់ចេញទេចេញបោះគេណាអញ្ចឹងយើងវាយពាក្យ EBC ផងហើយដកឃ្លាទៅបានពន្លឺសុខភាពអញ្ចឹងចង់មើលទៅបាទចំណេះដឹងពីបញ្ហាសុខភាពអីក៏មើលតាមនឹងទៅចង់បានវាយ EBC ពន្លឺសុខភាពហ្នឹងចេញមកអស់ហើយ វាយ EBC ពន្លឺសុខភាពទៅហើយបើស្វែងរកជំងឺអីផ្សេងទៀតដកគោះត្រេកដាលមួយទៅណាដកគ្លៀកគោះត្រេកដាលមួយដកគ្លៀកបន្តិចទៅវាយជំងឺនឹងទៅជំងឺឈឺក្បាលជំងឺកាពះពោះវៀនជំងឺស្អីស្អីចិត្តទៅមើលដល់ច្រើនណាស់បាទហើយបើមិនចឹងទាញមើលក្នុងនោះទៅបាទហើយចំណែកប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយទំនាក់ទំនងមួយទៀតគឺ page បាទ page ហ្នឹងក៏ EBC ពន្លឺសុខភាពនឹងដែរដូចគ្នា EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកគ្លៀកមកអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាព
Bà page mùi tiết nó cứ chmua khiêu bạc Pang Li Hư. Bà ở xó là tăng khổng đăng miền sạp ấy. Hay page mùi tiết nó cứ Pang Li Hư EBC. Bà chẳng thay EBC bị cao ấy đăng miền khổng đăng ấy. Hay Facebook. Bà Facebook nó cứ chmua khiêu bạc toàn tầm đồng Pang Li Hư ná. Lê tu là sạp khổng đăng miền tiết hay lê tu là sạp. Bà chúng ngư chư các bào nó miền sở rộp rùm tớ đọc mùi bọc hết để nhóm lực. Chúng ngư chư các bào xâm khăn dù mà chúng rịp chún bọn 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 đâm bấy. Bà đó là chìa chùm này đăng. Đó chư các bào là người chết ra ơn sân thàn chân. Bà vì đối chí này có cụ đăng đó và mình đăng tiếp vào bạc đọc ra. Miền chúng ngư chư các bào rộp sinh nhà. Nâng mũ là hết khô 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 nê chìa chết ra ơn bọc hết. Bà, rốt sinh nha, mù là hết. Rốt sinh nha, khá là nó vừa bạp hay là khá nét tiết. Ai chẳng ngư chư khá bào năng. Vì còn là thao về ai khô khá nét tích tuổi đi. Bà ấy, mà chẳng nuôn năng, sừng ở đôi khá nét đó bóng, ai chẳng ngư chư khá bào năng đó. Ai mù là hết nó vừa bạp xây nha, mù là hết khá là vừa chạy tiết. Chẳng ngư chư khá bào khá là mù là hết nó vừa chôn rương khá nét tiết, nè vừa chạy. Vì đòi xa, tại vì mình hết năng mùi hết, vì mình hết. Bà to mà tiết miền hai bị bay hai tiết rung tao chưa chẳng prom bấm đang chưa nào màu này đi anh đang bàn là bà đây anh đang á chẳng bàn tay dừng tao sừng kê bị nứt cả chưa các bà đang ngộ bàn mặt chặt tầm tao chưa mau bị mù là hai ấy và chẳng bàn tay lừa bờ thiên bọt mùi mùi dùng mình chụp chụp phía trên này chúng ngư chưa các bà miền này dạng về clay nâng cầm rõ bằng co bằng nhá của ở phù bà nè bà là chư mà clay chẳng tờ ấy có bạn với màu bà là chư clay bạn quên chư clay bạn quên những cổ mến sử dụng mà đấy đó bà này thật về miền bánh hà ơi bạn với chư nó bà ọt miền bánh hà dương vườn chư đi nè còn là chư nó vườn toàn thuân là vườn toàn chuộc là thuân nó lấy bạn vào đầu chư ai tao hộ nè anh chẳng có cù vô là đá nắng đó hay chư bà là dương thang cũng rõ bùi bà rõ mà phía chẳng bên chẳng này bà là miền chư bà là ông cọp bạn hãy chơi đâu đó anh đang ai nè ai nè chứ các bạn tập hết đại lượng nội dung mà chỉ miệt chú nè nè con ông chúng nó tì phẩm bảy đang ngã đang ngã bàn này anh đang lì lò lấy vô rồi nè bắt tay cá squall nâng đang ông pimu là hết chưa một siêu bài đọc sai ao từ tour bàn sốc cái lò và anh đang đăng mu là hết đôi nhì từ đây chẳng tha rừng mu là hết sông khăn á và đang nghe bàn đi rừng ấy cả đôi nè trao đăng bị mù là hết chung ngư ní chăm bạch trao đăng bị mù là hết khẳng ai bạn đọc sài chánh dù cao ca đọc sài khá vừa đăng mù là hết còn đọc sài cái hào thà đọc sài bà krap rục sài nhá bởi vậy tớ bà krap rục sài nhá vừa mình chạy ca đọc sài ở chia nia ấy bà đời chân tớ chung ngư chưa có báo là nâu tật đại nế bà chân bong ôn ôn trao vô là dùm nói nâng nế hà lấy chô là bà chư các bà rô liệt sở say chiếm của các bà nè. Nè, chư các bà rô liệt say chiếm của các bà. Nè, dân hào thật stroke headache. Bà liệt đi mê liệt thoa mà đá đấy đó. À, stroke headache nâng cứ, nâng dân các bà dân thật bỏ bà liệt sở say chiếm của các bà. Hay bà thay em biết thật chóng tu của các bà. Nè, anh nó bỏ chóng chân là chóng tu chóng bách sở say chiếm của các bà. Anh nó bỏ chóng này chân. Nè, bà này còn là đồng dựng bỏ thả rồi liệt cho bạn là liệt mình là liệt thòm đá đi liệt thòm đá về một toàn tàu trong stroke cái này ắt bà này đi tụ phưng và chiêm hồ chùa cục bát chọc vào đầu này chẳng có phê chữ các bà đang mối cứ mình đôi chữ các bà môn môn có lõng màu đấy đó anh đi chữ các bà thua nà và phải tìm bởi này chia bộ phê chùm ngư chữ các bà chia sẻ nha nây chùm ngư stroke để ác cắt làng phliêm mùi đồng bích nế anh đang ác cắt làng phliêm mùi đồng bích đúng không bà bà mẹ đại ai chứ đại cao lăng mà đại cao lăng pleem mùi đồng bích là chia sẻ mẹ ai chứ đại cao lăng pleem mùi đồng bích chứ tụt máu cao pleem vô đầu nè cao chừng người chưa có bao pleem rồi và stroke nó vô lấy stroke nó chia bị xa ông lấy mày vẫn bỏ thá slap mà chìm hiền luôn đòi sáp tu sa sai chiếm cái nông cụ của bà mẹ bị sạc mày bỏ phải ta slap mà chìm hiền luôn đòi sáp tu sa sai chiếm nè và chẳng chừng người chưa có bao phổ chẳng đấy phổ phết chẳng bà chúng bệnh chia bệnh phổ chủng ngư chư khớp báo chia sảnh nhá nơi chủng ngư stroke đại cát lăng liêm mùi đồng bệnh nơi chư tốt tốt nè đi chư mọc hay nhọp tàu nó xuống lên bà tầm sẽ phân tàu bà đòi
nâng ọt bán đây bóng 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 thật dồn này những chữ bán là bán này của thật nặng này chẳng hãy bán là tiền tiền dồn này là ọt dồn và ọt dồn đoàn chẳng thấy chơi là tròn tròn ngày nào mới đạch phấn chọc và chọc anh từ nâu chẳng ngày ấy tôi bây nâu có bài phép của bố bác này tại chỗ đó cầm ra đạch tôi hỏi cầm số lấy tôi bây chia quýnh của chia mên số thoa mà đá đi và sợ thật muốn là nâng bờ stroke của phép mình đạch anh ở đây thì mình đạch ai đọc dễ bán phần phim phim stroke đó đạch ấy nghề đi anh nghề ra thử thử cao việc cắt cua các bạn ổn lùi mà các cô đây nè miền lối bán bá này cho nè ổn lùi mình tâu nè và chẳng chư tốt tốt rộng co chẳng tốt ôm chư mũi đang sau cầm lắng nè ôm chư mũi sau cầm lắng spức nè dây mình chắc bắt bờ nè anh chẳng cái nè bọn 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 ai đạp tới đạp ở dưới là mở dưới là và rồi còn chồng tu nữa chứ mộc hết chồng tu nè ôm chữ mùi nâng sau cầm lăng chập đầm mặt bọn ấy bộ bị chữ khang phế hết spực tiệt spực mọt nâng spực mọt spực cua các bao và mà chấm hiền na để việc bị chôm nâng và để dễ ở chỗ bạc chập đầm dễ nó hiện ruồi đạt nè nâng ôm chữ mùi trắng nữa hơi bờ phê phần này rồi để cho lên trong đá ăn đá bà này chứ các bạn của phần này trâu cá cá chia bà bằng toàn và chứ các bạn của phần này cứ là emergency case cả là này bằng toàn là chẳng ọt miền nấu ọt ai dễ nạc lạc quạt ọt dô lên chẳng chết là nấu trom lệp thân nằm ở đây ọt bán này lệp thân nằm ở chia đây vì đôi chứ các bạn muốn máu ở đây thấu đọc gì ấy bóng bầm chẳng của thân và sau đó bọn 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 mình chia dìm thế là những đấng là những ai của thằng chỉ bị xe quấy chập biểu dụ xàm pram lớn là những bệnh gì bốn á và tại chúng các mây giờ nó có ai cả lần này và mây giờ là hết bọc xong chỉ mới nên chỉ ngư là chiêm sạp tiết là những ai bệnh hà chẳng bọn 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 đè miền quê hiện chân này đấy hay miền chỉ ngư là chiêm hay bị chư các ba chân phong là những có ập tục chú quê thử thử hộ bệnh và toàn nét sự cụ toàn mình thà rừng nẹ nâng lơ chiêm ấy đó tụi bây ập lơ chiêm cả đôi ổn tiêu hò thả lỡ dưỡng ăn bên lơ chiêm để ăn bên chỉ người đấy và là ngày muối bị chắp đam chân và đôi đó tục chắc là chứ bà mộc ở nát ba này nè nâng hộ tục bệnh liêm ở đây nâng chẳng nghe ta nâng thóm mà nâng cụ trại nâng bà chôm bà này thả tra cụ trại bị chắc hơn nè mà rồi ấy chúng ta atra cuốn nặng nó chôn đào cao sấp hè rồi để phòng tu năng dân nơi là toàn tu vô vào đầu ấy đó đấy chẳng nên có dân thầu vô lại chẳng đấy chứ có ba phép stroke năng phép cái hào ta sinh nhà là bỏ stroke năng anh cứ dân thật đằng ấy đã rồi say chiêm cái nông cụ các bạn tôi là ắt nè tôi vô men tên hay tập tu bay tôi nhà na cả đôi đã rồi say chiêm với anh nông tu ban nè anh là có lấy xì plơ nè có cái anh không bà có cái anh không bà màu toàn đạo toàn pê với lia có lấy xì plơ nó chậm bạch nè bà rốt sinh nhà chừng ngươi chưa có báo bị ca rồi liệt sẽ say chiêm cuộc bảo bà rốt sinh nhà anh đang dương đăng ấy bà rốt sinh nhà dương đăng anh đang cứ được cho bàn lực là mình chẳng thà chư phần này nè nó mùi này có báo bảo dưỡng bà về ai phần này nè mùi ai phần này càng chuyên nè ai phần này càng đắm mà chui làm chẳng tới về sai lư sai chiêm sai chiêm na để về miền bắc nhà hát để về rồi liệt hay về đắng hay về trong tú anh nó về chư tân đắng ấy mà chẳng mình cầm nát tha phải nhà đây nè xì xong lư cái này để miền bắc nhà nè chẳng chư các bà này phải làm mối đấy để các bà đằng chư các bà tú đôi chỉ trong tú bà ra là chư nâng mơ tôm xuống lại chư nâng mền chư ngum thòm ra hay bị na bị này mau đấy nè chứ đang chứ chập đầm mà rồi bích hơi sập là nguồn vô và nói nó chập đầm tuần mà chậm hiến và mưa đấu và dần trắng nó bức mà chậm hiến tuần mà chậm hiến chứ các bạn đang khắng à đang ru ron và toàn và tụ bây giờ nào cả đôi và tụ tập về phía mau ăn miền đâu ở lại cả đây và về đâu có bài nào tới đâu đó chỉ biết xe tàu cái lại chậm đi nhăng và bắt đầu bật nguồn trắng về mồm tầm xuống và tiệt nè to một bè thùng mà dạng này, bạn này dạng hỏi có bạn đặt nằm đại bị chọc của mọi chữ pì, thấy có mọi sự biết nhưng mà lãng phí, bực mọt sau này dễ mình chứ mà, và
nó om cho mùi nó phanh hà chắc nè spực mọt spực mọt nó spực mọt mẹ spực mọt spực mà chùm hiên một tiết nó mơ phóng đấy dây lê dài ruồn đạt nó ruồn dây lê lo lên nó và anh chè vì miền chè chữ ngư nó vì miền sào vì miền chữ có ba chữ đôi khi nó phân biệt cầm đặt sào với an toàn này này cái hào thầm mini stroke nó mini stroke nó có phê chữ có ba đấy ở phê stroke đấy phân biệt sào ban này thà vì lẽ cái nạn chữ đôi khi nó phân biệt chia một bên được luôn ảnh đời xa chiếm về rốt ruồi đấy về phóng xe về phóng xe nó tận năng về phóng đánh tại đời xa ấy đời xa chúng cá chiếm về rốt ruồi tới về ruồi chữ sầm biệt cái này nó một lẽ cho một bình đời lẽ cho một bình sai chiêm khu các bạn nâng về thòm ở đà một vĩnh nữa anh chẳng dừng rui mà kia nữa rui chỉ vứt mà kia đang tới con trai ở bàn thì ai cao mà xa thiệt nó về nào mùi đồ dạ về chắp chắp mình chỉ dù để khi nông cũng lòng về ta bị bay khai đấy rồi có buồn phạm khai đó phải chôm đấy anh chẳng vô là ó bởi anh chẳng chẳng ấy đọc sài vô là mong anh ấy ở miền sài lùi thế đó và ở miền sài lùi gì thì chỉ làm sài lùi này anh đang sẽ khổ hơn nên tục lùi sau là nghe cậu dây thoang chân là bỏ anh dây viên chứ mà ấy con mình dây một phây đó bố anh nó rướng với bất chân đó cái lô thầy của trên dây một phây mẹ này anh phải dây thoang thoang kìa bà phải vô thoang thoang là bọn này nó mà chút bạch chân bà chân nâng cứ rụt ron á rụt ron mà đọc sẵn chân bà prl phân này vươn mục trong tập bật phân này là nâng chân á đó thòm ra ta miền chỉ người chẳng là hơi ở miền thời cao thì vul hơi prul này thấy trong tận đây chứ và trong tận đây trong là tuân luôn đó và hãy có prang đá gọi bàn này chỉ người chẳng bao giờ là prang thiết prang đá hơi đặc lạng prang đá prang cho prang ấy hơi đặc lạng to là mẹ ao giờ đây riêng nó vừa relax lần quỳnh bàn nè relax hãy tao tụt đọc sai men relax đầu tiên đấy nè bây giờ cho lắm á tới giờ làm thắng là relax đầu tiên yeah, relax đọc tiếp xin nhé. Bây giờ đang cố thân ạ. Và chẳng bỏng bỏng bộ ôn ai đang tệ tôn đang xoay dồn cho người bộ phê chẳng nhé. Và số đam mù là hết ấy để cao cho người rô liệt sài chư khá bao rô liệt sài chìm khu khá bao. Và cho người stroke hết ấy nhé vì mau bị rô liệt năng anh rồi liệt sợi dây chiêm cua khóc bao nè việc cao chủng ngư cần sợi dây chiêm cua khóc bao hay về rồi liệt sợi dây chiêm cua khóc bao hay về men tâm mà lấu về ai du mà hơi về ai du mà hơi phần đó pe na mũi nu đây là cả lấy để sợi dây chiêm nâng về việc túc lên bán mà rước cọ ca rồi liệt nâng về muôn nói cả lấy nâng từ bố về nơi chưa có stum tạch tạch là phần đó pe na mũi nu việc túc ọt chóp việc túc lên bán chẳng chấp đảm hết bốc xong chỉ mũi nâng bệnh hạ này xem tiết đôi chi sầm biệt chiêm lang khăng và đôi chi chủng ngư stress nữa đôi chi tẹt tôn chủng này hạ xem để tuột tiền tâu để run sầm biệt chiêm khăng nữa chẳng vì miên chẳng tiệt vì miên bệnh hạ lậu chết nữa cả táp xong chỉ mũi bộ ruộng tâu dưỡng vì miên ai chủng ngư đang vì sập phong ai đặt vô mỏng bà bên thầm để thế đặt vô đầu cái đấy mình chẳng việc xong còn đấy ai chẳng ngư đây đâu không khu các bạn nó cứ bia rồi liệu rụi xa lại dài rồi liệu rụi xa lại dài nhưng chẳng việc xong chúng mình đồng bánh hạp sẽ giết tàu và đào chú các hân kê nè nó mới bị đồn đào nhò bây giờ là từ hóa đó và anh đang cứ chẳng bây giờ chung chẳng chẳng chúng ngư chư các bạn bộ phê ní bằng cò lắng đòi ca rồi liệu xa xay chìm khu các bạn này nà mùi đòi miễn xâm biệt chìm khá lặng thua ôi cần lấy đây rồi liệu bao chư căn để lắng bỏ chôm nâng cao chủng ngư stroke prophet đạch sợi dây chiêm được không của các bạn ba vitamin rồi sợi dây chủng ngư không khuôn nó vẫn đã đọp về hiệp tàn tầng nào mùi nó run nhà chủng ngư đứng cản được nguồn chẳng hạn ban cả ta để stroke này phe rồi tràn nè phe rồi tràn để mình đu đạch sợi dây chiêm nó gây sưng kẹt khơi thả nè để miền arm stress nè để miền chặt chiều chao nè để chập khăn chả lau nè nãy lúc bị cho mà bị vô dưới người miền chỉ người đang lùi sải dài nè miền chỉ ngư liệt là sải chiêm cái đồng cua các bác để nom ở đang sải chiêm đang lùi sải dài đó là pê dương miền chỉ ngư lực chiêm phong hãy bộ rùm chỉ môi đang cả ta chủng run được làm gì chẳng nè khăn mua mau ấy chả ăn chả lau tao tung nè mình che ọt một ấy à nó cứ sợ bị cho mày rư cò pê khá ai
đuôi đòi bà ca rồi ở xem xem nâu nâng và tục tức nâu ấy chẳng tớ về rung bà thay mà rương nâng bà đòi nè bố giới mình sẽ bắt được nhầm bây giờ là mà nụ phê đẹp đuôi phê đẹp là ở mà nụ chấp đám tục nè đòi đòi ô tô mà tích mà nụ chấp đám tục cầm lặng đã bây cầm ở đó ấy đó tục bấy đô bị chấp đám đào nhò bạ bấy đông lô trong pop chẳng rung chiêm tớ bằng rung rung bong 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 à cái này sai chiếm phu yo bà tu cái đèn đó nó chọc cái đèn ấy chọc hả nó ở miền ấy chui bà nè nó có bài bài nó tu bài chui của bà đó nó mà xin là bà viêm sưu lên nó chẳng gì mà mặt thằng viêm sưu lên chẳng bằng dương tao đọc sai chính nè bây giờ bây giờ chỉ bị xe nè để cao chìm ngư nó cua tại kịch cua nè chứ bà ngum ngum ai du hay chỉ bị xe dương miền bằng hà để bà hạ bà hai để lẽ cả nãy sẽ điên đôi bàn bị vô nắng rồi còn bên chúng người lực chiêm phong đúc à nó một đọt sai và hơi đồng bọn nó cà pìa nhưng chắc ban đầu không cô ca đấy có lấy xin cái ôi đọt sai á cái ôi prao prao hạ sẽ mẹp nẹ để dụ chạp bị sai là cái ôi prao bà đây hãy dụ sàm pram sai ấy cái ôi prao prao đầm bay ấy đầm bay cà pìa chẳng ngư chẳng chẳng á đầm bay ôi sẽ sai chiếm về rốt rồi luôn là o nế đầm bay ôi sẽ sai chiếm về tuần nè về miền sơ tàu tam sầm biệt chiêm này đấy cái ao dương phát ca pia hơi ta bên trong bạch đo thân ạ dương miền chỉ ngư bản prai nè bắt đầu mình dương của mình yếu anh chẳng chả ơn để túc cái tòa trừ nguồn các con bản prai thiệt của miền đại nè anh chẳng cua tại ca pia nè hay bờ miền sài nhà đối bàn lực lần nó là nó ọt miền nâu ai on tê ca pia hơi nó mong nó tụ bay biển toàn từ stroke ở đâu mà cà pia và sợi chiêng chia bá cà pia với on lôi tách nè đọc chia bá là mấy on lôi tách vậy nè xua nè cà người stroke mà chỉ miếng luôn mới on lôi bao mán cả lòng máu buộc sợi đọc bị tăng bị cà máu cái này chôn skin của các bá mới rồi bà này này cho tụi mòm chia bá là nè nó ấy toàn đấy đại đi về đọc hai đọc năm ở chia tiết rồi hút cho đó đây đang rưng cái nhé cái nhau đã ruồi nên viết mót viết nữa mà chỉ miên cái luôn nó cầm rác lên bàn và rương cho nó hay bột lối ạ bột lối ạ tăng vì năng tàu là phải ăn cho năm là đọc cho năm là một phê cho năm hay đó phải ở lối tàu vào đầu nè này chẳng hay ruột nấu bà anh chẳng bởi dương kết bị phò lùm bà nâng khi ông vô là thà ca ca bìa ní và sao bỏng phót bà đâm nụ mình vô làm bì rương ca ca bìa nế dương mơ mơ là lâu dương mơ mơ ở khơi nẹ để gọt gọt cả thời đó về bà bà nà hay lùi gọt chai bà mà nế men ở pi bay rồi đô la thế, đấy, cho dân cà pia hơi bầm sôi, nó cua cá đôi cà lesi ấy cái ao mà nằm prao, nó bùn bùi bọt, dân mờ mờ bầm ở tây chiang ấy xua tha đọt cà thấy bùn bùi bọt mà chia mình nghe đi, và hay chẳng thấy bạn tha chia bị vô chun bỏ bỏ bộ bàn triệt, và chẳng bà miền dường mưa này đó bờ sân miền ruộng sân nhà chân chân màu đỏ lại trên nhá bà mưa tàu viêm ruồi mưa tàu huyện đôi thà chọn tu hỏi mà đỏ lại trên hơi đâu bà là sân nhà này dường mưa đang chân ai nó bỏ bỏ bốn của xoay vô bị dường mưa nắng bà tớ chư các ba là prop hết cái hào thà prong tu ra sai chiêm đấy ai cứ thằng đại thì bà อันนี้ครูธนาบ่าโดยประโยชน์ดาวนะครูโหครูกลางบอกเพียรอยครูธนาคือกลางอ่ะบ่าจมือชื่อกบาลประเภทหรือเลือดใส่เชียงกัวกบาลอายครูธนานะเพราะสันบ่าวมันบ้านดอกสไลด์ไอตอนเปรย์เลยครูหันครูกลางบอกเป็นครูแต่เจยังจังบันชื่อกบาลคล้ายยังเหม็นตรอมไหมนะบ่าตรอมไหมจึงือชื่อกบาลนี่มันเหม็นโดยจึงือชื่อกบาลโมเน่อันนี้ครูมันไปบ่านั่งนั่งเต่าเต่าจามจังกันไล่เมียนปัญหาไอ้ตุ๊กทะเลเชียมโฮโจคูกบาลนอมเอาสลับมาจะเมียงล้วนบ่ถึงเงินงอดอจีบบ่จุดการตุ๊กโต้เวียเวโฮโจคูกบาลเวียสลับเวียบัดบังสมาร์ตได้เวียมาจะเพียงวีหมดวีกอยังนั่นปนเปย์คลาสเชียมเวียบังครั้งตุ๊กการทุ่งเชียมโฮโจคูกบาลการจราสังกูรมันต้อนเตอร์ไว้ประดาวได้ยังเคยเจริญเรื่อยๆเนี่ยคลาสตะไคร่ถึงแปะดาวเปล่าเตอร์เวียดนามชึงตามเปล่าเลยเนี่ยแล้วแต่ดอลเวียดนามก็มือชิบจ่ออันตัวบาดได้นะเบียนเมาไอ้ทิ้งบางคนเดือดลุยจังบาลนะบองบองปนปนนะกูสวายยศแต่ตรงจึงเงินนั่งนะบ่าสโตรกประเภทนั่งคืออัดบานเต้เ
chừng chừng các bạn bộ phim stroke nó các bạn thấy mà đọc sai à hơi đấy hơi đọc sai xua thật tới tự đọc sai tập chia bài biểu mệnh cá chia bài ở ai prao tham ai cả thì anh á tham bờ prao prao tham pet cứ tham sum rule sum biết chiêm bờ bờ sân miền lệ cả nát lơ chiêm ở ai prao pa ra prao ai ban với ở bây giờ mình tham mai prao prao với ở ban phong web ban còn tụt của mọi thứ đấy, bắt đầu quay để chụp ảnh hà bổng phát cứ tạo đọt sai và toán cứ bật phải chiếm, prau và lật tập phong on đấy, đâm bay oi và pon chiếm việt đảo lần vinh, đấy anh đang bắt đầu ruồi, bà mình prau đấy bà này chiếm pise, nếu sừng cọt muốn lười có lại gì nữa, bà anh đang bắt ban, bà mình đọt sai tranh bà mình chắc là bà này, và đã khi ông dễ nhất cứ tẹt tôn tâm lắm, à chưa có ba bộ phim chẳng, đã chưa có ba lúc chậm bách bổng phát, bắt vào chôn tập stroke hơi phliem nó cứ ở miền mao cầm hôn ibc đấy rốt tụt bẹt sần anh ấy cái ông cả này bị trôi tụt stroke hơi đó nhầm chăng bị giật chun chăng và nhầm vậy đi thử mầm toàn stroke cái bông chưa có bao cái bông mầm xua chăng ai bị trôi mà chỉ miếng luôn ấy tụt bẹt sần hai trăm mỏp rào đã tái bao sần là cái bông mà chưa đấy chưa chăng pì về ngay cho hắn tinh cho tụt rào phliem ở tụt cái đó cà pìa hơi anh chăng bị giật chăng rào là năng hơi rào spirulina maca bà đâm bay bổng pon cù các bà nắng ở cù các bà nắng vừa khăng là quấn cầu sạc cù các bà còn mọi người ngó cầu sạc cù các bà nắng họ dân prapra easter si bị chăng nâng lên bà dân prapra bổ bổ the chlorophyll bà dân prapra oxygen nè đâm bay chủng nuôi bổng pon cầu sạc cù các bà nè đôi mà ca chứ ạ nhìn chăng bật lên được pon tầm on nắng tàu prà ấy nè còn đây cholesi ní cứ ắt chầu hay tàu prà chăn chẳng kể đâm bay sủng cù bọn chiêm năng ở lòng quên chiếc bí xét bạc phở chiếm bẩn tuân đã xài chiếm năng ở về lòng quên khả lệ xí nó bỏ cái hãy về chuối mẹ chuối là cuộc bác chuối mà xảy riêng dưỡng mộng và bọn chiêm thằng mù nè nhưng chẳng hãy phần lực tập hóa lý trăm bách trâu ra nè trăm bách trâu ra nè nè bà xe nó bỏ bóng phôn bôn miên chẳng ngư bộ phết chạy hơi đuổi bàn lực làng chẳng ọt miên nâu ở lại đi tế trâu đọc xài chẳng thật cũng tục của năng về ai của thân đó chỉ vật nè đại dương khơi chỉ rưới rưới như thế miền bò miền ôn miền cầm cua xa miền nẹt chật khang miền nẹt scol kia nẹt lạc không ấy nhỉ có stroke mà chấm hiên luôn năng nẹt lạc riêng chả tích tư nè chẳng hay chia cá bằng cá cho bạn ao dược bảo thạch cá bìa phải xài chiêm chỉ bảo tại bờ miền xây nhà đội bàn lực lớn chưa có bao bọc hình chế à năng ru ron pleem ở miền nâu bị chà na đấy nè nè các bạn nghĩ xem đâu bị chà na sân bị chà na sân tiết đó mình toàn ở đôi ở quậy slap nữa ba nè đừng ở miền này rủ rọt đỏ sải sân nè bớt sân chẳng hay mờ mờ sân nhà nè ba chẳng xong ở quần trơn chụp bùa cà tu sơn á hay complete xong đồng post chui share video to cái này phòng ba xong chụp đẹp lý hay chụp cái này đâu bị thiên bật cào tiệt nè lấy dương chữ các bạn pumple đó nè chẳng đâu chưa ăn to tiệt nó buồn bộ phê tiệt chẳng ai chơi tạm đàn ở group hiện nay chúng người chưa có báo đọc mùi bộ phê bà sống ở cuốn sống chung liệp liệp bà